jak zwykle dla was. Jesus, I'm loving you every day with you. Your love for me makes me strong. No matter how life cruel might be, my heart with you, your love with me. And when the wind keeps blowing me, you make it warm inside of me. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.